Fons sacer. Quintus quid salvium manebat per totum hymen. Sepiet alum, cogitam niibat, arregi invitatus. Quintus e multa de vita, suanerava, quad rex alquid novi, adire semper volebat. Ubi vere propin quabat, cogit omnis in morbem gravem incidit. Multi medici, ad alam arcasiti, remedium morbi quasi verum, in gravicebat, tamen morbus. Rex quintum et salvium, de remedio anxius consoluit. Mi quinti, inquit, tuis ver magne prudentiae, volo te mihi concilium dare. Ad fontem sacrum ire debio? Ubi est east fons, rogavit Quintus. Est in apito aquae sulus, respondit cogitumnus. Multi agroti, qui ex illo fonta aquam biberant, postia cavelerant. Architectus, aramonus mistus, termus maximus ibi extruit. Frappe termus, stat templum de sulus, amias fabris edificatum. Ego diem sepe aneravi, nunc fortisse demissionar potest. Salvi, tuis ver magne caliditatis, volo te mihi concilium dare, quid facere debio? Tuis ver sapiens, respondit ille, milius est tibi testamentum facere. We'll be right back.